Mae Urdd y Gymdeithasau yn gartrefi dros 200 o grwpiau myfyrwyr a chymuned o dros 7,500 o fyfyrwyr. Gall fod Gymdeithasau'n seiliedig ar gyrsiau i chi ymuno â, neu gallwch ddod yn aelod o'r grwpiau amrywio eraill sydd gennym i'w gynnig. O gorau i bobi, dawnsio i gemau cyfrifiadur, beth bynnag yw eich diddordeb, mae yna rhywbeth i bawb. Dyma'ch cyfle i fwynhau a rhoi cynnig ar rhywbeth newydd, neu barhau a diddordeb presennol. Mae'r Undeb Athletaidd yn gartrefi dros 70 clwb chwaraeon, gyda 5,500 o fyfyrwyr yn cymryd rhan. Mae'r clybau yma yn cynnwys amrywiaeth eang o chwaraeon, o gampau unigol i gemau tîm, tu allan a thu mewn, o chwaraeon dŵr i crati a llawer mwy. Gall chwaraeon fod yn rhan fawr o brofiad myfyrwyr, ac mae'r dewis eang o glybau yn golygu bod gan bawb gyfle i gymryd rhan. Uchafbwynt y calendr chwaraeon yw Twrnament Varsity Cymru. Dyma'r digwyddiad chwaraeon myfyrwyr mwyaf yng Nghymru, ac mae'n cael ei gynnal bob Gwanwyn yn erbyn Abertawe. Mae mwy na 40 camp yn rhan o'r digwyddiad a gallwch gymryd rhan neu dod i gefnogi. Mae awyrgylch gwych i'r dydd, felly os ydych yn cystadlu neu'n cefnogi, mae'n ddiwrnod anhygoel. I ddysgu mwy am glybau a chymdeithasau, dewch chi'n ffeiriau glas. Ond peidiwch poeni os na allwch dod ar y dydd. Mae'r holl wybodaeth hefyd ar gael ar cardiffstudents.com. Os nad oes unrhyw beth o ddiddordeb i chi, pam ddim sefydlu cymdeithas neu glwb chwaraeon newydd? Gall unrhyw un ei wneud, dim ond 20 aelod sydd ei hangen arnoch. Mae ymuno â chlwb neu gymdeithas yn ffordd wych o gwrdd â phobl ac adeiladu eich cymuned yng Nghaerdydd. Dewch i gymryd rhan.